Таатта улууһун Харбалаах бөһүөлэгэр Сахафильм бу күннэргэ Амма Аччыгыйа Сааскы кэм романынан киинэ устуутун саҕалаата. Саха олоҕун энциклопедиятынан ааттанар бу улахан айымньы сөбүлэҥ быһыытынан Сахафильм уонна Таатта улууһа холбоһуктаах үбүлээһиннэринэн уһуллар. Жанна Бурмистрова кэпсиир. Бу курдук Амма Аччыгыйа күн сирин көрбүт хоптолооҕор хаһыс да күнүн олох күөстүү оргуйар. Сөдүөччүйэни оонньуур Сардаана Вырдылина ийэ ыксаабыт, аймаммыт туругун киһи эрэ ыгылыйыах илэ бааччы биэрэр. Мотор диэхтэрин иннинэ Мин былаана олоробун уонна хайыыбын. Эти туругу хабан ылыхпын баҕарабын. Уонна ол хабан ыламмын дьэ саҥарабын оонньуубун. Бэлэмнэнии үлэ олунньуттан саҕаланан харбалаахтар күүстэринэн балаҕан сөргүтүллэн, күрүө-хаһаа тутуллан, хамсатыгар тиийэ былыргы мал-сал булуллан, бэл оҕуһу, ыты, кролига аттары уларсан, кыһыҥҥы сыаналар хаары баттаһа харгыһа суох саҕаламмыттар. Аммаччыгыйа курдук улахан киһи романа Һааскы кэм Харбалаахха уларыттан биһиги үрдээҕин үөрэммит үлэ бөҕө ыыттыбыт. Сценарий быһыытынан киинэ роман бастакы чааһын көрдөрөр. Режиссер Алексей Романов айымньы сүрүн ис хоһоонун толкуйдаммыт кэрчиктэр өссө байытан биэриэхтэрэ диир. Биһиги холобур бу былыргы саха олоҕун революция иннинэ олоҕун норуоппутугар көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Бу саха норуота өйүн-санаатын, сиэрин-туомун, ону барытын биһиги бу главный геройбут Микита хараҕынан көрдөрөбүт. Дьөгүөрдээни артыыс Федот Львов оонньуур. Дарья уобараһын ким арыйарын кистэлэҥҥэ туттулар. Оттон Микита оруолугар икки үсчэкэ оҕоттон сыымайдаан Алеша Петрову талбыттар. Оттон чэпчэки соҕус гынан баран бу таҥас наһаа ханнаабакка иинньэ курдук. Ыарахан да? Тирии буолла. Режиссергун истэҕин? Устар бөлөх барыллаан муус устар ортотугар диэри үлэлиэҕэ. Уонна аны муус барыыта уонна сайын кэлиэхтэрэ. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.